He nda ro vhuya futhi kha iṅwe episode ya Ḓivha Venḓa Ḽau nga dzina ndi Vhatondi aka The B Town Mayor. Ḓivha Venḓa Ḽau ndi mbekanyamushumo ine ya vha ḓivhisa zwinzhi nga ha Venḓa, zwinzhi nga ha zwimela, zwinzhi nga ha zwiḽiwa zwa Venḓa, nga ha mishonga na mini na zwoṱhe. So ṋamusi ro vha farela muri une wa pfhi tshidavhula. Tshidavhula pfhi ndi muri une wa ita zwo lafha mara fhedzi dzi tsimuni hafha u wanala sa muri une wa wanga ndi muri une u nga u tshikafhadza khamusi zwimela zwo to ṱavhiwaho. So tshidavhula ṋamusi ri khou vhona solution yatsho uri tshidavhula tshi ri thusa nga zwifhio a tshi sokou tou vha tshidavhula tshine tshi to ṱhavha fhedzi tshi a dovha tsha lafha tshi ita mushonga une u lafha zwilonda tshi ita mushonga une wa lafha vhaḽa vhana khamusi vhane vha tshimbila ṅwandoni na mini na mini vha bva mapundu a fhedzisela o vha zwilonda. So tshidavhula tshi ḓiḽa na hezwo zwithu ṋamusi ri khou vha sumbedza uri tshi zwi itisa hani hone nga nḓila ḓe kha vha ntevhelele. Uyu hune vha khou vhona afho ndi wone muri une ra u vhidza uri ndi tshidavhula. Tshidavhula vhaṅwe vha tshi dzhia sa tsheṋe sa izwi tshi tshi wanala tsimuni fhedzi tshi a wanala na ḓakani. Vhaṅwe vha tshi vhengela uri tshi na mipfa ende tshi na mipfa a tshi farei zwavhuḓi fhedzi vha tshi ṱoḓa u tshi shumisa sa mushonga vha tou tupula. Afha ndi musi ro no wana tshidavhula tshashu ro no wana fhethu hune ra ḓo thathela maṱari a hune ra vhea hone ra kona u a kanḓa zwavhuḓi. Vha nga wana tombo ḽavho kana wa wana mutuli wavho ṋamusi kana fhethu havhuḓi hune vha nga kona u kuya maṱari aya hezwi vho no a thathela. Khezwo ha maṱari ashu ro a thathela ro kona u a kuvhanganya fhedzi tshiṅwe tshifhinga vha u ṱangana na mipfa ri tea u nanguludza mipfa ra i vhetshela thungo maṱari ra a sia oṱhe uri ri kone u a sinḓa zwavhuḓi. Vha ḓi wanela tombo ḽavho ḽi re kiḽini vha thoma u sinḓa aḽa maṱari u swika a tshi bva maḓi. Zwi ḓo dzhia tshifhinga tshilapfu nyana vha tshi khou sinḓa fhedzi u tshi nyaga u fhola u ḓo ita mini ndi u tou ralo u konḓelela vha kuya maṱari avho u swika a tshi bva aḽa maḓi. Tshine tsha ntakadza nga muri uyu maṱari a hone ono kuyiwa kana maḓi ayo ono wanala a kona u phupha zwilonda zwinzhi nahone a kona u phupha type dzoṱhe dza zwilonda kana zwilonda zwo yaho nga u fhambana. Arali maḓi a hone a tshi nga a khou shotha kana a tshi nga a khou bva maṱuku vha tshi sinḓa vho tendeliwa u engedza maḓi nga bigiri, vho tendeliwa u engedza maḓi nyana uri zwithu zwi kone u ita. Khe aḽa maḓi ashu ro engedza khezwi zwino hu ḓo kona u bva mushonga u munzhi khezwiḽa ri khou phupha tshilonda tshashu. A si zwithu zwi no vhuya zwa dina. Tshavho ndi u sokou hamulela kha tshilonda maḓi aḽa a tshi davhula uri tshilonda tshi kone u fhola. Vha songo ofha u dzhia maṱari aḽa vha a nambatedza kha tshilonda vha a litsha a tshi dzula hanefhaḽa ndi hone tshi ḓo vha tshi tshi khou vhuyelana vha ḓo pfha tshi tshi zazamela nyana ndi hone tshi tshi khou thoma u fhola. Izwi maṱari o sala kha tshilonda a dovha a pandela na thunzi. A hu tou vha na zwinzhi zwine zwa pfhi zwi a itiwa mafhungo ndi aneo ndi u tou hamulela maḓi a tshi davhula kha tshilonda tshavho vha sia ḽa maṱari a tshi o nambatela hanefhaḽa. Mushonga uyu kha zwilonda u tou bubudza nga murahu ha maḓuvha mavhili hai tsho puta. A ri pfhe muṅwe o no fholaho nga maṱari a tshidavhula. Tshi a fhodza. Arali ngo ḓo ri u ita mushonga wa hone ni ita mini na mini na mini? Ndi swika nda ka muri wa hone u pfhi tshidavhula u wanala nga haningei ḓakani. Nda swika nda dzhia nda u sinḓa. O ita maḓi nda shela kha tshilonda tshanga tsha vha tsho fhola. Sa straight? Ee. Zwi dzhia tshifhinga tshingafhani uri tshilonda tsha hone tshi fhole? Tshi dzhia 2 days. Ee. Ee. Aiwa ro vha na ḓuvha ḽavhuḓi vho ḓivhonela a re na nḓevhe dza u pfa nga pfe a re na maṱo o vhona nga a vhone ro zwi vhona uri tshidavhula tshi ri thusa nga zwifhio so arali ro zwi practice nga yo nnḓa Ḓivha Venḓa Ḽau ndi mbekanyamushumo ine ya ḓo dzula i khou vha bvisela khagala kha zwinzhi nga ha Venḓa kha zwinzhi nga ha zwimela zwa Venḓa na zwithu zwoṱhe zwine zwa khou zwa vha zwi khou itea Venḓa nga dzina ndi Fhi Vhatondi aka The B Town Mayor kha ri ṱangane tshifhingani tshiḓaho ndo ri ndaa.